Balik lagi bersama saya Yuda Motor Tulungagung. Kali ini gue mau review barang baru lagi. Ini di depan saya adalah sebuah paket ya, yaitu helm. Ini gue beli buat mami saya, buat orang tua saya. Ini adalah merek JPN. Nggak tahu JPN itu dari mana. Ya, kita langsung aja buka. Ya, merek JPN. Oh, ini sudah SNI ya, JPN. Ini abang merahnya merah seperti ini. Sorry kalau warnanya agak buram ya. Nah, ini adalah helmnya. Ini kacanya mereknya Bugu. Ini dijual terpisah ya, kaca sama helmnya. Ini mereknya Bugu ya. Ini helmnya JPN. JPN itu dari mana ya? JPN itu lokal ya kayaknya. Oh, PT Sejahtera Motor Indonesia. Ya, ini busanya cukup lembut ya, bahannya tadi. Ini merah marun seperti ini. JPN. Seperti inilah helmnya, bentuknya dari belakang, dari samping, seperti ini. Ya, sudah seperti ini. Nah, helmnya untuk kurang lebihnya ini seperti ini. Ini harganya 200 ribuan sama plus ongkir, ini dari Bandung, Jawa Barat. Oke, sekian dulu videonya. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Sedikit aja reviewnya. Oke, bye bye.